Aseggas amezwaru n tgeldit n Dayrus, mmi-s n Ahacbiruc, si ccetla n wat Maday, win akken iḥekmen tagelda n Ixaldiyen, deg useggas amezwaru n tgeldit-is, nekk Danyal ufiɣ deg yedlisen anda i d-yehder Umeɣlal i nnbi Iremya belli Yirucalim ad teqqim di xerbat 70 iseggasen. Zziɣ udem-iw ɣer Sidi Ameɣlal, dɛuɣ ɣur-s, ttḥellileɣ-t, nekk uẓameɣ, lsiɣ tacekkart, yerna ččureɣ aqerruy-iw d iɣiɣden. Dɛiɣ ɣer Umeɣlal Illu-yiw, qqareɣ-d, nniɣ-as: A Sidi, ay Illu ameqqran, a bu lhiba, kečč ittaṭṭafen di lemɛahda-k, yerna tettḥunuḍ ɣef wid i k-iḥemmlen, yerna ḥerzen lumuṛ-ik. Nedneb, neɛwej, nexdem ccer, nɛuṣa-k, nerẓa lumuṛat-ik akked lewṣayat-inek. Ur nḥesses ara i iqeddacen-ik lanbiya, i d-iheddren s yisem-ik, i igelliden-nneɣ d imeqqranen-nneɣ, i lejdud-nneɣ akked wegdud merra n tmurt. I kečč, a Ssid lḥeqq, i nekkni lḥecma n wudem, am wass-a i wat Isṛayil, i yimezdaɣ n Yirucalim, i Isṛayil merra, beɛden neɣ qerben, i yellan di ddunit merra i ɣer i ten-tenfiḍ, ɣef ddemma n uɛaṣi i k-ɛuṣan. Ay Ameɣlal, i nekkni lḥecma n wudem, i igelliden-nneɣ, i imeqqranen-nneɣ akked lejdud-nneɣ, axaṭer nɛuṣa-k. Ɣer Umeɣlal Illu-nneɣ i tella ṛṛeḥma akked leɛfu, axaṭer nɛuṣa-t. Ur nḥess ara i ṣṣut Umeɣlal Illu-nneɣ, iwakken ad neddu s leqwanen i ɣef i ɣ-d-ifka s ufus iqeddacen-is lanbiya. Isṛayil merra yerẓa ccariɛa-k, yebɛed fell-ak iwakken ur k-ttḥessisen ara. Tesseɣliḍ-d fell-aɣ ddeɛwessu akked ddeɛwat yuran di ccariɛa n Musa aqeddac n Yillu, axaṭer nɛuṣa Illu. Xdem deg-neɣ akked imeqqranen iḥekmen ayen i d-yenna, yesseɣli-d fell-aɣ tawaɣit tameqqrant, yerna leɛmeṛ i d-teḍri di ddunit merra akken i teḍra di Yirucalim. Akken yura di ccariɛa n Musa, tawaɣit-agi merra teɣli-d fell-aɣ, xas akken ur nḥellel ara Ameɣlal Illu-nneɣ, iwakken ad nexḍu i ddnubat-nneɣ, ad ldint wallen-nneɣ ɣer tidet. Ameɣlal, ɛjel-d s twaɣit, yesseɣli-tt-id fell-aɣ, axaṭer Ameɣlal Illu-nneɣ d aḥeqqi deg wayen akk i ixeddem, lameɛna ur s-nḥess ara. Tura, a Sidi, ay Illu-nneɣ, kečč i d-yessufɣen agdud-ik si Maṣer s ufus-ik anezmar, teswecɛeḍ isem-ik akken i imucaɛ ass-agi. Nedneb, neḍlem, a Sidi, a win ixeddmen di leḥsan, kkes urrif-ik akked sseṭṭ-ik ɣef temdint n Yirucalim, ɣef umkan-ik iqedsen, ɣef ddemma n ddnubat-nneɣ akked ddnubat n lejdud-nneɣ. Yirucalim akked wegdud-ik uɣalen d tacmat i wid merra i s-d-yezzin. Tura, ay Illu-nneɣ, ḥess-d i tẓallit akked ttḥalil n uqeddac-ik, i wudem n Sidi, cceɛceɛ-d tafat n wudem-ik ɣef umkan-ik iqedsen i ihudden. Ay Illu-yiw, efk-d tameẓẓuɣt, ḥess-d. Ldi allen-ik, muqel ixerban-nneɣ akked temdint i ɣef yendeh yisem-ik. Mačči d lehhu i nelha mi akka i k-ttḥellileɣ, lameɛna ɣef ddemma n ṛṛeḥma-k tameqqrant, a Sidi, ḥess-d, a Sidi, yeɛfu, a Sidi, err-d ddehn-ik, ger-d afus-ik, ur ttɛeṭṭil ara i wudem-ik, ay Illu-yiw, axaṭer isem-ik yendeh ɣef temdint-agi akked wegdud-ik merra. Amin. Ɛzizeḍ fell-i, a Baba Ṛebbi, ḥnineḍ fell-i, a Baba Ṛebbi. Ɣur-k yella usirem, fell-ak i ttekleɣ. D kečč i d abrid n dayem, d kečč i d bab n ṛṛeḥma. Ɣur-k yella usirem, fell-ak i ttekleɣ. D kečč i d abrid n dayem, d kečč i d bab n ṛṛeḥma. Ɛzizeḍ fell-i, a Baba Ṛebbi, ḥnineḍ fell-i, a Baba Ṛebbi. Tḥunneḍ fell-i a Baba Ṛebbi, ḥnineḍ fell-i a Baba Ṛebbi. Tekkseḍ-aɣ anezgum deg wulawen-nneɣ, ayen i ɣ-yettraǧun d tudert n dima. Tekkseḍ-aɣ anezgum deg wulawen-nneɣ, ayen i ɣ-yettraǧun d tudert n dima. Ɛzizeḍ fell-i a Baba Ṛebbi, ḥnineḍ fell-i a Baba Ṛebbi. Ɛzizeḍ fell-i a Baba Ṛebbi, ḥnineḍ fell-i a Baba Ṛebbi. Ɛzizeḍ fell-i a Baba Ṛebbi, ḥnineḍ fell-i a Baba Ṛebbi. Ɛzizeḍ fell-i a Baba Ṛebbi. Awit-d tagenduzt-nni yedduqqlen. Slut-d! Ad nexdem yiwet n tmeɣra d tameqqrant. Ay a lferḥ-iw, minni i ḥesbeɣ yemmut, yuɣal-d yedder. Yella yeɛreq, tura atan iban-d. Si lferḥ-nni i yefreḥ, yexdem-as baba-s tameɣra d tameqqrant. Ttxil-kem, rwaḥ-d a mmi s axxam. Yak kul ass telliḍ yid-i, ayen sɛuɣ kan inek. Yak ilaq-am tura ad nefreḥ. Gma-k-nni i ḥesbeɣ yemmut, atan ass-agi yuɣal-d ar ɣur-neɣ, yedder. S wakka a wen-d-iniɣ, yettili lferḥ d ameqqran deg igenni ɣef yiwen n umednub i d-yuɣalen ɣer ubrid. Uɣaleɣ heddreɣ, dayen heddreɣ. Ay, hedder. Ini-d dayen.